Dans cette vidéo, on va regarder comment on peut faire des divisions décimales. D'abord, une division décimale, c'est un partage qui est équitable. Si on me demande de faire la division 52,83 divisé par 0,3. Alors, première chose, toujours pareil, je peux toujours donner l'écriture fractionnaire du quotient de cette division décimale, c'est-à-dire 52,83 sur 0,3. Ça, c'est le quotient écrit sous sa forme fractionnaire. Moi, je voudrais obtenir un résultat décimal, c'est-à-dire une écriture décimale de ce quotient, une écriture décimale de cette écriture fractionnaire. Bon, divisé par 0,3, ça me casse un peu les pieds, donc ça m'arrangerait plus de diviser par 3. Je sais que je ne change pas la valeur d'un quotient si je multiplie ou divise le numérateur et le dénominateur par un même nombre. Pour obtenir 3 ici, il suffit que je multiplie par 10. Si je multiplie par 10 mon dénominateur, je vais multiplier par 10 mon numérateur et cette fois, j'aurai la division suivante à faire, 528,3 divisé par 3. Ah ben là, je vais avoir plus de facilité, puisque la table de 3, si tout va bien, je la connais plutôt bien. Allez, je pose ma division. Je vais commencer par les centaines. Il y va une fois 3, ça fait 3. Il me reste 2 centaines. J'abaisse le chiffre des dizaines. J'ai 22 dizaines à partager en 3. Il y va 7 fois 3. 7 fois 3, ça fait 21. Il me reste une dizaine encore à partager, auquel j'ajoute les 8 unités. J'ai 18 unités à partager. Il y va 6 fois. 6 fois 3, 18. Il reste 0. 0 unité. Je pourrais me dire, c'est bon, là, j'ai fini. Attention, j'ai pas fini. Il me reste ces 3 dixièmes encore à partager. Quand je vais abaisser mon chiffre des dixièmes, je vais bien faire attention. Tout ce que je vais abaisser après la virgule, pour le quotient, c'est la même chose. Là, j'abaisse 3 dixièmes, donc je vais chercher combien de fois 3, combien de dixièmes fois 3 pour partager ces 3 dixièmes. Il y va une fois 3, ça fait 3. Et cette fois, j'ai bien 0. J'ai plus rien à partager à mon nombre. J'ai un reste qui est nul. Donc, j'ai bien tout partagé. Donc, le quotient décimal de cette division, c'est 176,1. Ça veut dire que l'écriture fractionnaire du quotient, c'est 52,83 sur 0,3. Ou je peux l'écrire aussi, j'ai vu 528,3 sur 3. Ça, c'est les écritures fractionnaires du quotient. Et je peux l'écrire aussi sous la forme d'une écriture décimale, 176,1. Je vais maintenant faire la division qui paraît plus simple comme ça, 19 divisé par 6. Je vais poser cette division, 19 divisé par 6. Il y va 3 fois, 3 fois 6, ça fait 18. Il me reste une unité. Attention, 19, c'est la même chose que 19,0. Je fais attention, ici je n'ai pas fini ma division, je vais continuer. Je vais abaisser le 0 des dixièmes. Quand j'abaisse le 0 des dixièmes, je n'oublie pas, quand j'abaisse après la virgule, de mettre la virgule au quotient. Il y va une fois 6, 6, 10 moins 6, il me reste 4. J'ai toujours pas fini. Je vais donc abaisser le 0 des centièmes.
j'ai 40 centièmes à partager en 6. Il y va 6 fois. 6 fois 6, ça fait 36. Il me reste encore 4. Je peux abaisser le 0 des millièmes. Je vais avoir 40 millièmes à partager en 6. Il y va 6 fois. 6 fois 6, ça fait 36. Il me reste 4 millièmes. Et on voit bien à chaque fois, hein, qu'est-ce qui se passe. J'ai toujours ce reste 4 que j'arriverai jamais à partager complètement avec une division décimale. Qu'est-ce qui se passe ici? Mon quotient, il a un nombre infini de chiffres après la virgule. Ici, c'est 3,1666666 à l'infini. Si je veux exprimer la valeur exacte du quotient de 19 par 6, la valeur exacte, la seule écriture possible, c'est une écriture fractionnaire, c'est-à-dire 19 sixièmes, qui est par ailleurs aussi une fraction ici, hein, puisque j'ai un numérateur entier et un dénominateur entier. Ça, c'est la valeur exacte de 19 sixièmes, de 19 divisé par 6. Donc si j'écris 19 divisé par 6, que je veux la valeur exacte, je vais écrire 19 sixièmes. Si on me demande une écriture décimale, je vais pouvoir donner une écriture décimale de ce quotient, mais seulement en donnant une valeur approchée. Je ne pourrai jamais donner une valeur exacte par une écriture décimale de ce quotient. C'est ce qu'on va voir dans la prochaine vidéo. On va voir comment est-ce qu'on peut donner une valeur approchée, une valeur arrondie d'un quotient.